Tere, mina olen Anni ja tere tulemast tagasi kuulama Murgi taskuhäälingut Tähevoog. Tere ka minu poolt, mina olen Hugo ja täna, nagu Kaisa juba ütles, on meil külas üks Eesti tuntumaid ettevõtjaid, investoreid ja üks väga-väga hinnatud koolitaja, Peep Vain. Tere! Tere! Meil on siis siin ka näha, et meil on siin uued raamatud Ukselt uksele. Et äkki sa tutvustaksid natukene seda raamatut ja miks sa just kirjutasid selle? See raamat küpses kaua ja ta on nagu selline kirjutatud proosa vormis, aga ta on nagu dokumentaaljutustus ja ta räägib sellest, kuidas ma sattusin esimest korda Ameerikasse 22-aastaselt ja sattusin müügitööd tegema. Nimelt ma olin esimene Eestist, kes läks Ameerikasse müüma Ukselt uksele raamatuid. Ja kuna see mind nii väga kujundas ja minu elu mõjutas, siis ma lihtsalt tahtsin selle kuidagi nagu kõigepealt enda tarbeks, aga ka kõigi teiste jaoks, keda see huvitada võiks, kirja panna ja kante vahele panna. Ja see raamatute müümine nüüd on läinud järjest niimoodi populaarsemaks, et mis sa arvad, miks see nii populaarne ja nii efektiivne on ja miks nii paljud noored sinna lähevad? Ma arvan, et eks ta on teatud mõttes nagu lumepalli efekt, sellepärast et väga, seda tööd saab kahte moodi teha. Üks on nii, et sa käid ühe korra näiteks ja müüd ja siis teine moodus on see, et sa lähed tagasi teist või kolmandat või neljandat korda ja siis omakorda on võimalus kas kedagi kaasa kutsuda või mitte. Aga kuna kaasa kutsumisel on väga mitmed erinevad hüved kõigi jaoks, siis ilmselt see meelitajate ja kaasa kutsujate armee on suur ja selles võib-olla peitubki see vastus. Aga hästi protsessikeskne vastus. Aga kas seal antakse ka mingisugune väljaõpe või pigem lihtsalt visatakse tundnud? Seal on väljaõpe on suht korralik, ta on küll lühike ja väga intensiivne 5 päeva, aga selle ette käib siis nädalatel ja kuudel, paar kuud näiteks kevadine periood, siis ka koha peal selline ettevalmistus, nii et sinna niimoodi nagu päris visata kedagi vette ilma ette hoiatamata, see oleks üpris halb mõte minu meelest. Kummaline on siin keskel istuda, vahele poole vaadata niimoodi. Ja te olete seal nii taga kõik nii ontlikult. Pildi peale tasub jääda, ka videopildi peale, kes siis nagu tahab elus edasi pürgida ja nähtav olla, et tagareast ei paista välja hästi. Aga mis sa ütleksid, mis sinu kõige sellised suuremad õppetunnid seal Ameerikas olid, kui sa noorena läksid neid sinna müüma? Seal täpselt samamoodi, see jaguneb 2, et kas see on siis see esimene suvi, eks ole, millest raamat räägib, või on need järgnevad suved. Ja esimesel suvel inimene õpib seal ja mina õppisin ka justkui nagu ellu jääma, nina vee peal hoidma, töötama ja lõpuni välja pingutama. Et see oli selline esimese suve suured õppetunnid ja ka hiljem 2. ja 3. suvi siis ikkagi õppisin üpris korralikult müüma ja ühtlasi ka teisi juhtima ja toetama ja kutsuma ja eest vedama ja niimoodi, et need müügiga mitte seonduvad õppetunnid just edasise töö ja karjääri jaoks olid, ma arvan, isegi tähtsamad. Aga Peep, sa oled hästi ettevõtlik inimene. Mis sa arvad, mis eristab tavainimesest see, kes on ettevõtlik? Et kas see omadus on kaasasündinud või sa pead õppima seda ikkagist? Kui hästi mustvalgelt öelda, siis ta vist on kaasasündinud, ma arvan. Aga see on samamoodi nagu kas siis juhiks sünnitakse või saadakse. Et kindlasti on nii juhi kui ettevõtja eluks, et eeldused on vajalikud, aga see ei välista sellist proovimist ja siis on küsimus, et kui edukaks keegi selles vastavas valdkonnas saab. Jah, kõigil on ka edukus need piirid nagu teistsugused ka, et aga mis sa ütleksid, mis siis on need
eeldused, et olla ettevõtlik või et olla selline hea juht? jah. No võib-olla ütleks nii, et kui ma vaatan praegu teid või teid siin kõrval, et ma kohe küsiks, et see, et te tulite siia, et see on hea näite. See, kuidas keegi oma soove ja tahtmisi tõsiselt võtab, mida ettevõtja teeb, ütleme niimoodi, ettevõtja vaatab, missugust toodet või teenust ei ole turul või milline on tema arvates halvasti tehtud. Ja siis ta võtab endale pähe, et ma nüüd hakkan siis taolist asja inimestele pakkuma mingisuguse kvaliteedi ja hinna juures ja ühesõnaga ta võtab endale pähe ja ta võtab ette ja ta hakkab tegema ja teeb valmis. See on minu meelest ettevõtjaks olemise selline nagu lühikegi definitsioon ja kui te kooli näiteks mõtlete kooliõpilaste peale praegu, siis vaadake ümberringi, need, kes ikkagi asju algatavad, need, kes asju ette võtavad, need, kes asju loovad, katsetavad ja proovivad, eks ole, kes on nagu aktiivsemad ja julgemad ja kes siis panevad omale eesmärke, no, või teine variant on see, et käsi püsti, kes teie seast on väga tahtnud teatud hinnet saada, kas siis kursuse või klassi või koondhinnet või mingi töö eest, eksami eest, on keegi olnud, et hirmus tähtis on olnud ja käsi püsti, kes on saanud sellega, eks. No, see on täpselt sama näide, ma otsustan, mul on see mingil pärast tähtis, ma võtan selle ette ja ma teen vajalikke tegevusi pühendunult ja kvaliteetselt nii kaua kui vaja. Ja siis see on varem või hiljem käes. Selline on see ettevõtjaks olemise, ma tahaks öelda, selgitus just nagu võib-olla ka kooliõpilase keeles. Aga paljudel jääb sellest julgusest puudu, et midagi ette võtta, et miks see on nii või kuidas seda julgust inimesele sisse sisendada või kas seda üldse peaks tegema, et noh, otseselt ju ei saa kedagi nii-öelda suruda ka, et midagi tegema või sundima, aga jah. Noh, kui te jällegi mõtleksite enda peale, siis igaüks peaks mõtlema enda eest, kas ma olen pigem julge inimene või niisugune ettevaatlikum või arem. Ja kui ma ütlen enda kohta, et ma olen pigem niisugune ettevaatlikum või arem, siis on kohe järgmine küsimus, et aga kas sa tahaksid julgem olla? Ja siis paljud ütlevad selle peale, et ja muidugi, eks ole, ja siis on küsimus, kuidas. Ja vastus on minu meelest selles mõttes lihtne, et siis sa võtadki selliseid kaalutletud väikseid riske ja muudad nende võtmise ja proovimise läbi ennast järjest tugevamaks. Et see on natuke nagu jõusaalis käimine, nagu lihase treenimine. Ahaa, et ma nüüd seda tulin toime, mis järgmine asi võiks olla. Ja kui ma tagasi mõtlen selle paganama kas siis kaasa sündinud või juurde õpitud näite peale, siis ikkagi mõelge, kui te väiksemad olite, kui te olite võib-olla 5-sed või 7-sed või niimoodi, et osad teist, kui oli jõuluvana juurde minek, siis olid kohe esimeses reas või palun mulle seda kommi ja teised natuke tagantjärgi vaatavad, et ei tea, kas maksab, eks ole. Siis ongi see, et enda justkui nagu järjest rohkemates kohtades mängupanek, nagu etteastumine, noh, küsimine, korduvalt küsimine. Mõningad niisugused mõtted. Aga sina olid siis see, kes jõuluvana kõige eesrivis oli, küsis kommi? Ma vist olin küll, jah, et ma klassis, kui ma teadsin vastust, ma ei häbenenud kätt tõsta. Pigem ma tahaks öelda, ma olin niisugune tüütu, et ma tahtsin alati kõigile näidata, kui tark ma olen. Ja sellega, ma arvan, vihastasin oma sõpru välja ja niisugune, võisin niisugune tüütu inimene olla, aga jah, et mul kipub olema selline, et davai. Ma Vene sõjaväes käisin ja seal oli niimoodi, et kui küsiti, et kes oskab planku värvida või kes oskab pilli mängida või kes oskab midagi teha, mis ei ole see sõjaväeline tegevus, sest et me olime tookord võõrriigi armees ja igasugune tegevus tundus vastumeelne. Ja siis mingi legend oli, et kui küsitakse rivis sõdurite käest, et kes oskab ükskõik mida, siis tuli alati kätt tõsta, ükskõik kas sa oskasid või ei osanud, eks ole, et siis sai proovida ja sai nendest tobedatest sõjaväelistest tegevustest kõrvale viilida niimoodi. Aga mis ajendas sind ettevõtlusega tegelema?
No ma arvan, et seesama, et ma proovisin müüki ja siis ma proovisin teisi noori kaasa kutsuda ja see läks võrdlemisi hästi. Ja esimene töö oli mul mitteettevõtjana. Esimene töökoht oli 3 aastat ühes mu sõprade firmas müügijuht olla. Ja siis, kuna ma seal selles töö juures ise hakkasin koolitama enda töötajaid ja mulle see meeldis ja see kuidagi tuli hästi välja, siis kui see töö otsa sai ja ma olin nagu valiku ees, siis mul oli lihtsalt küsimus, et oot, et aga mida ma nüüd siis teen, et kas ma lähen mõnda suurde firmasse juhiks või ma hakkan üksinda otsima kliente ja pakkuma nendele müügikoolitust, mida ma ka tegin. Nii et see tundus selline kuidagi nagu sujuv ja loogiline jätk, et mul oli vaja töökohta, mul oli raha vaja. Ja siis ongi küsimus, kuidas sa seda raha ja tööd tegema ja teenima hakkad. Ja see tundus mulle küll natukene riskantne, aga ma mõtlesin välja niimoodi, et kui ma küsin koolituse eest turu kõige kõrgemat hinda ja ma uskusin, et ma suudan seda teha sama hästi kui parimad, võib-olla paremini. Et siis ma arvutasin välja, et ma peaksin saama endale umbes 1 või 2 klienti tegema kuskil 3 või 4 või 5 päeva koolitusi kuus ja siis ma olen umbes viigis samas kohas, kus ma raha teenisin töö juures. See tundus mulle tehtav. Nii et see selles mõttes ei olnud kuidagi üle varju hüppamine või mingi suure riski võtmine. Pigem oli see põhimõtteline otsus, et ma nüüd lähen oma teed. Lähen üksinda, mul oli küll abikaasa oli mu toeks ja kõrval, eks ole, ootas meie esimest last siis just, kui ma pihta hakkasin, nii et aga ikkagi nagu müümise mõttes ja klassi ees ja niimoodi ja ma olin üksinda, võiks öelda. Aga kas te ütleksite, et selline müügijuht või mis oleks siis need tööd, mida teha enne, kui minnagi üksinda midagi tegema või kui hakata luua oma firma või olla ettevõtjad? Ma arvan mõnes mõttes, et seal ei ole suurt vahet, et kui keegi tahab endale edumaad ettevõtluses saada, siis tasub ikkagi müügitööd harjutada, müügitööd ja esmatasandi juhtimise tööd. Aga väga paljud ettevõtjad ei ole sedapidi alustanud, siin on nagu ikkagi nagu palju on selline inseneri taustaga inimesi ja muid, eks ole, et see teed seda, mida sa oskad ja suudad teha ja teed seda teiste jaoks nii hästi, kui vähegi võimalik on. Sa teed teiste jaoks oma tööd, nagu teeks endale. Ja siis sa näitad ennast ja tõestad ennast ise endale ja siis sa lähed oma teed. Nii et osad alustavad kohe ettevõtlusega ja see on ka täiesti okei variant, aga et mina valisin kuidagi turvalisemalt proovida. Aga kuidas sa jõudsid investeerimiseni? Investeerimise jõutakse tavaliselt niimoodi, et sul peab olema midagi, mida investeerida. Et sul peab olema tekkima rahaline ülejääk. Ehk siis sa pead nagu suutma, mina suutsin oma tööga ja hiljem ettevõtlusega teenida nii palju raha, et need sissetulekud ületasid nagu päris suure varuga kulutusi ja ma ei läinud kulutustega kaasa. Eks ma hoidsin kulutused võrdlemisi nagu mõistlikul tasandil ja mul tekkis siuke puhver ja siis niimoodi, eks see käib samm-sammu haavalt, et see oli just küsimus, oli vist esimese investeeringu osas, et see oli naljakas lugu, et ma olin privaatpanganduse klient Hansapangas, täna Swedbankis ja siis tol ajal juhtus niisugune asi, et erastati Eesti Telekom. Eesti telefon ja Eesti mobiiltelefon oli, täna on Telia, eks. Ja siis, mis tähendab turule tulek, on see, et pakutakse müüa aktsiaid, nagu inglise keeles IPO, Initial Public Offering, eks. Ja siis minu panga teller helistas mulle, ütles, et kas sa tahad Eesti Telekomi aktsiatesse investeerida ja mina mõtlesin selle peale, et ma ei tea, mis selleks teha tarvis on. No et annad sinna niisuguse raha ja ma küsisin, et mis selle nagu lootus või ootus on, et siis mõne aja pärast see läheb suuremaks ja siis sa võid selle maha müüa. Ma küsisin, kes veel teeb seda, ta ütles, et kõik teevad seda. Siis ma investeerisin 100 000 krooni ja ma ei mäleta, mis aastal see oli ja siis nagu ma ei tea, mõned nädalad hiljem seesama naine helistas mulle, ütles, et kuule, kas sa neid müüa tahaksid? Ma ütlesin, et mis ma sellest saan? Ta ütles, et sa saaks 30 000 krooni juurde ja ma ütlesin, et davai. Et see oli esimene investeering, suhteliselt niimoodi nagu silmad kinni ja natukene mitte väga keskendunud või targalt. Aga kui palju sul on olnud siis
sellist vedamist või õnne või kas pigem noh, nagu spordis öeldakse, et õnn soosib tugevaid, et kuidas sellega on, et kui palju on seda õnne lühidalt või? arvan küll, et õnn soosib tugevaid ja neid, kes siis seda õnne tahavad ja ka väärivad ja ka enda osa ära teevad. Nii et mul on elus kohutavalt vedanud lapsest saadik ja siiamaani välja. Nii et noh, ma ei saa seda kuidagi reklaamida või mul puudub mingisugune hea valem või samm-sammuline juhis, et kuidas hakata tegema nii, et sul ka rohkem veaks. Aga võib-olla üks mõte on see, et tasub nagu märgata neid vedamisi ja olla tänulik selle eest ja siis nagu vaikselt endamisi mõttes öelda, ma olen üks nendest tüüpidest, kellel elus väga veab. Jah. Kas investeerimisel sa keskendud pigem pikaajalistele või lühiajalistele investeeringutele? No nüüd on niimoodi, et ikka rohkem pikemaajalistele, et ma olen nagu mingid enamik oma investeeringuid ära teinud ja ma praegu sellega üldse ei tegele, mind see praegu ei huvita, et see portfell on kuidagi kokku pandud ja osa toodab sellist nagu jooksvat tulu ja osa on nagu hoidmise peal, osa on kasvu peal, nii et ma ennast praegu selle ala inimesena pigem ei vaata üldse. Aga kuidas sa meile noortele või gümnaasiumiõpilastele või mida sa soovitaksid, et kuidas sellega investeerimisega üldse alustada või mida juba praegu teha, et siis tulevikus olla nii-öelda edukas sellel alal? No võtaks ainult ühe asja, et tasub olla rahaga heas mõttes nagu niisugune arvestav ja kokkuhoidlik ja süstemaatiline. Et sa tead, mis tuleb, kus on, kuhu läheb, kui palju läheb ja tekitada endal sellist harjumust, et sa lükkad üsnagi mitmeid selliseid rõõmusid ja mõnusid edasi. Ja et sa täna teed mingisuguseid ohverdusi tuleviku nimel. Loomulikult, et sa ei keela endal praegu kõike, aga noh, mis tavaliselt inimesed teevad, on see, et kõik raha, mis tuleb, nendele leitakse teatud ostud või teenused või reisid või rakendus või kulutatakse lihtsalt suhteliselt läbimõtlematult ära. Et pigem on see, et jällegi, kuidas iseendast mõelda, seesama vedamise kohta, üks kihvt lause on see, et mul tavaliselt veab. Mõtle, kui kihvt, kui sa suudad öelda, et mul tavaliselt veab ja märkad ja tunnustad neid kohti, kus sul veab, eks ole. Ja loomulikult see ei tähenda, et alati veab. Teine pool on see, et öelda endale, et ma olen see, kellel üle jääb rahalises mõttes. Ma olen see, kes suudab raha hoida, raha teenida ja säilitada. Et ma isegi ausalt öeldes ütleks, et siit edasi võib ju igast asju mõelda, et kas osta mingid fonde või kuidagi moodi leida mingid, kus väikeste summadega saab investeerida. Mul tütar küsis, et tahaks krüptosse investeerida ja et umbes anna mulle raha selle jaoks, ma ütlesin, et ei anna praegu. Aga noh, et sul peab olema, mida investeerida ja see ongi see, et kas sina valitsed mateeriat, raha ja finantse või sa mõnes mõttes nagu teenid ja mitte sissetuleku mõttes, vaid nagu orjamise mõttes. Et mina olen see, mõtle endamisi, proovi endamisi öelda, mina olen see, kes valitseb mateeriat. Mõtle endamisi seda. Mina olen see, kellel üle jääb. Mina olen see, kes ei kuluta kõike ära, vaid hoiab alles. Et kuidas sa iseennast hakkad endale kirjeldama, iseennast endale nagu sisendama ja programmeerima ja niimoodi hakkab siis ka läbi mitte ainult jutu, vaid läbi reaalsete tegude su enda selline kuvand, minapilt ja enda identiteet tekkima ja see on üsnagi enda teha. Aga kui mõelda siis meie asukohale, et kas Eesti on üldse hea koht, kus ettevõtjad saaksid tegutseda? Minu meelest küll, jah. Muidugi praegu läheb see riiklik osa ja maksu osa ja läheb järjest suuremaks, et see on keeruline, aga sellele vaatamata minu arvates Eesti on küll hea koht selle jaoks. No mis Eestis siis nagu on nii hea või on äkki mingi koht maailmas, kus on nagu veel parem, et millest siis nemad nagu erinevad meist Eestis?
erinevus oleks muidugi selles, et Eesti on nii paganama väike, eks, et kui tahta midagi suurt teha, siis on Eestis tarvis just kätt proovida ja siis kohe minna rahvusvahelisele turule. Aga kui vaadata ka käe proovimine või väikse äri tegemine, kõik ei pea tegema suurt äri. Et Eesti on ikkagi kuidagi tehnoloogiliselt arenenud ja inimesed on mu meelest ausad ja otsekohesed ja sellist nagu keerutamist ja susterdamist ja pettust või petta saamist on nagu vähe. Ja nii, et see keskkond toetab tehnoloogia, nii et ja peale selle see on ju meie kodumaa, et me elame siin ja enamik meist jääb siia elama. Isegi kui te ära käite, enamik teist tuleb siia tagasi, sest et elukeskkonna mõttes, looduse mõttes sellise kuidagi, ma ütlen, inimliku suhtlemise, oma privaatsuse, sellise heatahtlikkuse mõttes, et Eesti on üks väga hea koht, kus elada minu meelest. Aga sa mainisid siin seda, et noh, Eestis on pigem sellised otsekohesed ja ausad inimesed, aga kuidas ära tunda seda, kui keegi petab sind või kuidas sellele nii-öelda vastu astuda? Noh, loomulikult, eks ole, tasub tausta uurida ja kõiki asju teha, aga ma mõtlen niimoodi, et üks asi, mida endas tasub läbi elu liikudes muudkui arendada ja lihvida, on intuitsioon. Ehk siis selline mitteratsionaalne, mitte tingimata lineaarne, mitte tingimata põhjus-tagajärjega seotud selline mingi tarkus, et kuna see ja see ja see ja see järelikult on petis või järelikult on aus inimene, vaid et eks nii, et selline sinu intuitsioon, igaühe inimese intuitsioon, ma tahaks öelda, tunneb kuskil tasandil vale ära. Ja nüüd on küsimus, et kui tugev see vale on ja kui tundlikud on sinu tundlad ja kui tundlik on sinu äratundmise võime. Nii et see hea näide oli ühes raamatus, mille nimi oli Silmapilk, autor oli Malcolm Gladwell. Ja ta ütleb, et seal on siis need kunstieksperdid, kes skulptuure või maale nende autentsust hindavad. Ja siis ta ütleb, et nendel tavaliselt esimesel silmapilk, nii kui peale vaatab, kohe teab. Aga hiljem hakkavad mõistusega nagu üle kirjutama, hakkavad endas kahtlema ja siis lähevad nagu segaduse teele ja hiljem selgub, et neil see esimene intuitiivne vaade oli peaaegu alati õige. Nii et sa tunned, et tasub nagu ja pärast hiljem, me saame hiljem teada, me saame hiljem kontrollida, kas see oli nii või ei olnud nii, eks ole. Aga et meil kõigil nooruses on enese usaldamisega raske ja seda on tarvis endast tasub arendada, eks ole, läbi katsumuste, läbi kogemuste. Kas sul on enda kohta ka mingeid näiteid tuua, kus sa oled pidanud nii-öelda kõhutunnet usaldama või oled just eiranud? Küsi natuke täpsemalt, kas sa mõtled praegu kuidagi või mõtled nagu minevikus või? Üldse karjääri jooksul, et kus sa oled pidanud ikkagist usaldama enda, mis intuitsiooni siis ja... No võib-olla kõige lihtsam oleks siis kaaslaste valiku puhul, et on ta siis elukaaslane või mõni sõber või töökaaslane või äripartner, et need parimad, kui tagasi vaatan, need parimad suhted, need ma olen tundnud ära kohe ja siis sealt on läinud see käima, ja teine vastunäide on selline, et kui võtta inimesi tööle, ma olen võtnud elu jooksul tööle üle 100 inimese ja siis kui ütleme nii, et see sisetunne on imelik, aga jutt vastab kriteeriumitele, siis mõistus hakkab ütlema, et kuule, et see on õige jutt, eks ole. Aga hiljem on tulnud välja, et see võtsin kellegi tööle, rääkis ilusat juttu, faktid justkui nagu, või jutt kinnitas seda, mida vaja, aga tunne oli vale. Ja pärast on siis, et nagu jah, polnud ikka see, eks. Need on tulnud ette küll, eks. Aga mida sina inimestes siis hindad kõige rohkem, kui sa neid tööle võtad? Või ma saan aru, et see küll sõltub, mis nii-öelda positsioonil, aga kas on mingid sellised alus- või baasasjad või? Ja. Et ma otsin ikkagi, missugune inimene on, et missugune on tema iseloom, missugune on ta isiksus ja võib-olla kõige tähtsam, et missugused on ta väärtused, eks ole, et mis on, ja siis neid saab küsida inimese käest ja loomulikult seda võib sulle anda nii-öelda nagu õpitud vastuseid või vastuseid, mida ta arvab, et sa tahad kuulda. Aga ma arvan, et
üks asi, mida tasub vaadata, on teatud nagu enda ja teise inimese väärtuste kattuvus, noh näiteks, et kas ta on nagu tulemustele orienteeritud. Ja siis on kohe küsimus, et räägi mulle, too paar näidet, et kuidas sa jahtisid pühendunult ühte tulemust või teist ja kuidas sa said selle, eks. Või kas keegi on arengule orienteeritud ja kas ta on teiste aitamisele orienteeritud või kas ta on pigem julge või niisugune arglik, eks ole, ja seal on nagu, pead kõigepealt enda iseloomu, isiksuse ja väärtused endale selgeks tegema. Ja siis sa saad võrrelda ja loomulikult ta ei ole niisugune täppisteadus. Aga kas sul on endas mingeid omadusi, mida sa ikka veel nii-öelda lihvid, et mis sa tunned, et vajaksid veel arendamist? Omadusi. Jaa. Ma tean, et õige vastus oleks jaa, eks ole, et aga vaadake, kui vana ma juba olen, eks, et tahaks öelda, et mingil hetkel võiks valmis ka saada inimene. Mõtle, kui õnnetu, kui sa muudkui lihvid ja siis sured ära järgmine päev, eks ole. Et ma saan 3 aasta pärast, ma saan kevadel 57, ma 3 aasta pärast sisenen, võiks öelda, vanema ikka. Kui elu jagada 3-ks, siis esimene 30 aastat on niisugune kujunemine ja valmistumine, siis 30–60 on selline virutamine ja loomine ja tegemine ja siis 60-st vaikselt hakkad nagu fade out, eks ole, hakkad nagu teistele jagama mingeid tarkusi ja mõtisklema möödunu üle niimoodi aga mis mind ennast huvitab ikkagi endiselt on selline mingid oma need siuksed nagu sisemised kihid, oma niisugused varjatud nurgatagused ja alateadvus, eks ole, ja mind on hakanud hoopis rohkem huvitama nüüd võiks öelda vaimsed mõõtmed, vaimsed sfäärid, et isiksusega on palju tööd tehtud. Kuulus Šveitsi psühhiaater Carl Gustav Jung ütleb, et inimene peaks pool elu ennast üles ehitama, kui see on 90, siis ütleme 45-ni peaksid ennast 50-ni üles ehitama ja siis peaks püüdma sealt edasi teine pool elu justkui endast nagu vabaneda või lahti saada või enda sellest isiksusest kõrgemale tõusma ja vaatama, kas seal nähtamatutes maailmates on midagi veel, mida sa ei tea ja mis on siis see reaalsuse nagu olemus ja kõik, eks ole, et aga veel nagu praktiliseks minna, siis ma väga palju rõhku panen spordile, eks ole, panen painduvusele, jõutreeningule selleks, et kuna nagu vananedes siis lihased kärbuvad ja siis on vaja ise nagu jõuga vastu hakata selleks, et selles kehas need ülejäänud aastad liikuda, nii et selline kehaline tuunimine muutub järjest tähtsamaks mulle. Ja siis loomulikult palju järjest rohkem lugemist ja uurimist ja nende mingid põnevate asjade uurimist, mille jaoks ei ole olnud aega siiamaani. Aga ma paremini vist ei oska vastata praegu sellele küsimusele. Aga kui sa nii-öelda oled ennast juba ma tunnen, et ma olen nagu mingi 2 tule vahel siin, eks ole, kahjuks kiiresti panevad, eks ole. On teil huvitav muidu või? Jah. Tore. Kui sa juba oled ennast nii pikalt arendanud ja niimoodi juba elanud elu, et kuidas sa siiani siis suudad kuidagi kuidas sa siiani motiveerid ennast või kuidas sa siiani tahad nii-öelda tööd teha, et võiks ju lihtsalt nii-öelda, et kui juba piisavalt raha on koos, et ma ei tea, istuda kuskil niisama ja rahulikult, ma ei tea, minna varaselt pensionile või... Ütleme, et ma olen proovinud seda ja see ei tööta hästi. See on lühike vastus, et inimene, eriti kui ta on tegus inimene ja kui tal on mida anda, siis ta peab olema mängus. Muidu tal mõnes mõttes ei ole eriti väga mõtet elada. Et lihtsalt, ja teine pool, et kui ma olen endasse ahminud kogemusi ja tarkusi ja rikkusi ja asju, et siis see peab saama välja antud, see peab saama ringlusse pandud, vastasel juhul naljaga pooleks võib lõhki minna. Et ühe külje pealt, kui sa istud kodus ja midagi ei tee, siis sust ei ole nagu kasu ja siis sa ei tunne ennast ka osana tervikust, sest et see elumäng, see inimeseks olemise mäng ei ole individuaalsport, ükskõik, mina olen ise väga individualistlik inimene olnud eluaeg, aga ta ei ole, et need rõõmud ja arengud ja see pagana elususe tunne, see tuleb ikkagi koos teistega asju tehes, teiste heaks asju tehes, nii et see on selline lühemat sorti vastus sellele, et see ei ole lihtsalt õige ja see töötab su enda vastu.
ükskõik missugused fantaasiad inimesel olla võivad. Muide, andsin Eesti Ekspressile ühe intervjuu, kus üleeile vist ilmus, eks ole, ja seal oli sama jutt, et miks siis nagu seda tarvis teha on. Ma ütlesin, et see lihtsalt sa kuidagi nagu hääbud ära või et see mõte kaob ära. Ja sihuke jääd üksi, jääd isolatsiooni ja see ei ole hea. Aga mis on su järgmine suurem eesmärk, mille poole sa püüdled? Mul praegu väga ei ole. Ma just tegin ühe suure asja, see raamat oli suur eesmärk ja mul on sellega, noh, ütleme selline eesmärk on palju öelda, aga väike võib-olla salasoov on, et panna kokku selle ingliskeelne tekst, mis on peaaegu valmis ja otsida Ameerikas mõni kirjastusagent, kes siis nagu kellele tekib huvi selle vastu ja kes siis võib-olla müüb selle käsikirja maha mõnele päris kirjastusele, et võib-olla inglise keeles Ameerikas või välismaal ära kirjastada. Teine pool on see, et mul on see raamat ka sisse loetud nagu ja see audioraamat tuleb valmis teha, aga kõige suurem eesmärk on mul ikkagi selle muutuse rännakute jätkuvalt edasi tegemine ja nende salvestamine ja nende salvestuste väljaandmine, et inimesed saaksid neid lühemas või pikemas variandis ise kuulata kodus, endasse süüvida, asjade üle järgi mõelda, endale küsimusi esitada ja enda seest vastuseid saada. Nii et see, ja tegelikult vastus on ka, et mul ma elan üksinda, ma olen küll olnud erinevates suhetes, aga viimased 10 aastat ma olen üksinda elanud ja väike tellimus on sisse antud, et oleks viimane aeg kaaslast enda kõrvale, naist, et see võiks suur eesmärk olla. See on vist kõige tähtsam, ma arvan isegi. Nojah, aga kui palju sa nii-öelda töö kõrvalt üldse puhata jõuad või kui palju sa väärtustad seda puhkamist ja kas see on nagu sul kuidagi ajas muutunud ka, et mis sa arvad, kas ma ei tea, noorena peadki kogu aeg niimoodi tööd ja tööd tegema või siis No ma puhkasin 5 aastat, kas see on ju piisav, eks? 5 aastat on. Ja isegi see on liiga pikk, et ma praegu näiteks möödunud sügis ja möödunud 1,5 aastat olin väga hõivatud, aga näiteks jaanuar-veebruar on nagu selline madal seis olnud ja väsimus pärast suurt pingutust ja ma olen nagu tõesti siin sel aastal esimese 2,5 kuuga nagu minimaalselt teinud, ma ei ole mitte midagi nagu sellist töist või asjalikku teinud ja üpris raske on olnud ka selle energiapuuduse ja pimeduse ja ilmaga mul isiklikult sel aastal. Nüüd möödunud nädal läks nagu paremaks selles. Aga kuidas sa arvad, et saaks saavutada seda tasakaalu siis sellega, et teeme kogu aeg mingeid ägedaid projekte, asju ja siis hetkes elamise vahel? Et kas sa Ma võtad arvan, et kui sa ägedaid projekte teed, siis sa oledki ju hetkes neid tehes. Sulle meeldib see, loomulikult see on mingi tuleviku nimel, aga sa teed seda praegu. Ja selle tasakaal on nagu kõikide muude asjadega, et seda peab tähtsustama, seda peab tahtma ja selle poole peab püüdlema ja loomulikult see ei õnnestu. See harva õnnestub perfektselt, aga kui sa seda endale kuklasse nagu ei kirjuta, siis on väga lihtne minna äärmustesse ja siis pärast see taastumine sealt võib olla palju keerulisem, nii et see tasakaalu küsimus tegelikult on ikkagi samamoodi, et sul on kogu aeg nagu pingutus ja lõdvestus. Sul on nädalavahetused, sul on tööpäevad, nad on pikemad või lühemad, sul on puhkused ja läbi aasta võiks võtta mingi sellised lühemaid puhkuseid, eks ole, ja eks ta selline tähtsustamise, proovimise, tegemise selline pidev otsimine on, aga just see tahtmine ja tähtsaks pidamine on see, mis hoiab seda ennast tasakaalu teel. Nii et ega siin mingit paremat seda valemit eriti mu meelest ei ole, et on tarvis tahta, on tarvis jälgida, pidevalt sättida ja mitte olla õnnetu, kui see ideaalselt välja ei tule. Aga kuidas nagu õppida seda, et väga paljudel minu arust on nii, et nad võtavad mingisuguse asja ette, nad väga palju pingutavad, aga siis ei tule nii-öelda välja ja siis nad enam teist korda, ma ei tea, üldse ei proovi või et kui palju on, kuidas sina tunned, et kuidas
kui palju sul on karjääris olnud neid hetki, et sa nagu teed ja pingutad ja oled selles asjas nii sees, aga tegelikult sa ei saa tagasi seda nii-öelda seda tööd, mis sa nagu teinud oled? No siis tuleb püsivus mängu ja kui te nüüd räägiks natuke sellest raamatust Ukselt uksele, ma päriselt loodan, et see raamat leiab tee noorteni. Et see on 22-aastase ikkagi noore mehe seiklusest ja seal see Ameerika raamatumüük, tema üks selline õppetund oligi see, et ükskõik kuidas läheb, teed jälle, et kukkud pikali, tõused püsti nagu jonniponn. Ja nendel eesmärkidel on tavaliselt mingi tähtaeg. Ja siis on see, et okei, sa ei saanud seda nüüd selleks tähtajaks, kas või võtame nii, et sa tahad kuskile ülikooli minna ja proovid sisse saada, aga ei saanud. Rong on läinud, õudne jama. Võid järgmine aasta uuesti proovida. Võid praegu teha midagi muud, eks ole, nii et see on selline, kus mõttes heas mõttes jonnakuse ja püsivuse ja mitte allaandmise, jälle uuesti proovimise õppetund. See raamatumüügid, see oli niisugune huvitav asi, et see lõpetati just asja, et sa lähed ukse taha, koputad, astud 2 sammu tagasi, inimene tuleb ukse peale, siis sa esitad ühe teksti, ütled talle tervist, mis su nimi on ja mis sa teed seal, ja ta tavaliselt ütleb selle peale ei. Ja siis meid õpetati niimoodi, et siis sa teed imestunud näo pähe, ütled, sa vist ei tea, te vist pole must eriti palju kuulnud ja ütled sama teksti põhimõtteliselt sõna-sõnalt uuesti. Ja jälle palud tuppa saada. Ja siis oluline protsent inimestest ütleb selle peale, no davai, tule siis, sa küsid teist korda. Ja see ongi, tasub meelde, kui tänasest jutust ainult ühe asja meelde jätate, siis et teine katse. Teine ja veel mitmed katsed, teine katse, et kui sa küsid, palun mulle kommi ja isa ei kuule või see sõber ei anna sulle ja siis sa solvunult rohkem enam ei küsi, siis sa raudselt ei saa, eks ole. Aga kui sa siis küsid, et ma ütlen uuesti, palun kommi, siis sa võid saada. Võib-olla ütlen, et võtke kindlasti kooli raamatukogust, et meil on neid raamatuid päris palju. Et kindlasti tuleb kasuks. Ja ma kindlasti jagub kõigile. Ma mõtlen teile ka, ma kinkisin nendele kummagele 2 raamatut ja kui ma mõtlen teile ka, et kui te loete ja te saate sellest midagi, kui teil tekib mingi elamus või mingi moment, siis kirjutage mulle, ma loen ja ma tõenäoliselt ka vastan sulle, peep@vain.ee on mu isiklik email, eks ole, eesnimi @perekonnanimi.ee, et mind päriselt huvitab, et kuidas just see Ukselt uksele raamat noortele mõjub, et selline, ma arvan, ideaalne vanus võiks olla kuskil seal keskkooli lõpu eel või keskkooli lõpu järel, selle kuskil 19-20, aga te olete ka nooremad, et ma arvan, et see on hea lihtne lugemine ja ma loodan, et ta paneb nagu tahtma ja paneb tegutsema ja paneb pingutama ja ennast ületama ja raskustega silmitsi seisma ja mitte pikali kukkuma ja nutma hakkama, vaid edasi minema. Eks ole? Aga kui sa saaksid siis nagu meie vanustele või siis endale 18-aastasele öelda mingi nõuande, mis see oleks? No see sõltub sellest, mis teil vaja on ju. Ma ju ei tea, mis teil vaja on. No jääme siis selle ettevõtluse juurde, ütleme, et raha on vaja, et mis teha siis? Raha on vaja, raha saavad need, kes kasulikud oskavad olla. Et need, kes tõesti nagu ei oota, kui neile öeldakse. Et ära ole see, kes ootab, et sulle öeldakse. Mõtle, mis siin olukorras teha saab. On ju? Ole see, kes julgeb kätt tõsta ja ka eksida. Ole see, kes julgeb proovida ja mitte õnnestuda ja mitte heituda sellest. Et teie vanuses praegu selline eneseusk ja enesekindlus ja endale tõestamise võime, ükskõik läbi mille, on ta sport või on ta õppimine, mõtlen kas või see, eks ole, peab alati vaatama asju, mis on su kontrolli all. Sport on sellepärast kehv näide, et seal on nagu tihti võistlus teistega. Ja kui sa paned võistluse endaga, kas siis oma eelmise rekordiga või mingisuguse uue tasemega, või kui sa tahad näiteks saada häid hindeid, sa tahad nagu selle õppeaine või teise õppeaine õppida ära parimatele hinnetele, see on absoluutselt su enda teha. Nii et õppida endale
väiksemates ja järjest suuremates asjades tõestama, et ma olen see, kes võtab pähe, võtab ette, teeb selgeks, miks ja viib selle ellu. Ja siis tekib sul endast endale selline tunne, et mina olen, no ja põhjendatud, eks ole, mitte selline muinasjutt, eks ole, mina olen seda tüüpi inimene, kes mõtleb, kaalub, valib, otsustab, pühendub, teeb ja saavutab. Et see oleks olla. Ja ma arvan, et õppimine, akadeemiline võimekus on teie vanuses praegu see kõige lihtsam asi, mis enda kontrollile allub ja kui sa saad püstitada eesmärgi ja saad selle ellu viia. Mida paremini sa teed seda tugevama vundamendi sa endale eluks laod. Just nimelt, et sa siis nagu põhjendad endale ja tõestad endale, et sa ei pea nagu lootma ja unistama ja nagu võbelema, vaid sa tead, et ahaa, ma olen see tüüp. Kas sul on olnud mentoreid oma karjääri jooksul ja kuidas see on sind aidanud? Mul on olnud ja mind on see väga aidanud, et mul on selles mõttes vedanud, et ja ütleme, paljuski läbi selle sama töö, et sealt sellest müügitööst mulle sattus tõesti see vahetu juht ja ka siis selle firma koolitusjuht, eks ole, ühe nimi on Tom ja teise nimi on Dan ja me oleme siiamaani sõbrad, nad on must umbes 10 aastat vanemad. Ja siis on mul ka muudest kontekstides tekkinud selliseid vanemaid mehi, aga ka naisi, eks ole, 2 naist, kes on must 20 aastat vanemad, on psühhoterapeudid olnud mulle ja meil on tekkinud väga sükene lähedane ka mingis mõttes nagu mentorsuhe, eks ole. Ja ma jällegi ütlen, et mul on selles mõttes vedanud, aga ma olen ka otsinud seda. Ma olen saanud selle mentorsuhte tähtsusest aru ja ma olen ise olnud see, ma olin ülikoolis näiteks see tüüp, kes mõnes mõttes ka teatud mõttes sellise mitte pugejalikkuse, vaid sellise õppejõu mõjutamise huvides, et paremaid hindeid saada. Aga ka sisulise informatsiooni pärast. Ma käisin, oli vastuvõtuaeg, vähesed käisid seal, eks, et õppejõud võttis vastu näiteks neljapäeval kella 2-4 enda kabinetis ja ma ei käinud kogu aeg, aga ma käisin tihti peale ja niimoodi samas ka, kui ma nägin mõnda inimest, kes mulle tundus eeskujulik ja kihvt, siis ma pöördusin ja püüdsin luua siis mingit tüüpi suhet, eks ole, ja selline, ja need inimesed, kellel on midagi anda, nad hea meelega on nõus natukene või palju andma. Jah, nii et on küll, see on hästi oluline osa minu arengust olnud, eks. Aga kuidas siis võib-olla noor inimene saaks leida selle toe, et keegi, kes teda siis juhendaks? Selleks on tarvis sattuda keskkondadesse, kas ta on siis ülikoolis või ta on mingis selles nagu spordi või hobi ringides või asjades, et sa pead olema tegijate lähedal. Ja tegijate lähedal saab kahte moodi olla, mu meelest kas õpipoisina, õpilasena või siis kaasaaitaja või töötajana. Aga kui palju on sinul seda, et sa, ma ei tea, hommikul ärkad üles ja sa tunned, et täna ma ei tahagi seda teha või sa kuu aega tunned, et ma ei taha seda teha, et kuidas sellest välja tulla siis sellest nii-öelda motivatsiooni puudusest või et võib-olla mingi hetk, ma ei tea, mõtledki, et ma ei taha minna sinna järele, meil on siin konsultatsioonid, et kuidagi on kogu selline tahe kadunud, mida siis teha, kuidas välja tulla? See on jälle küsimus, milline inimene sa oled? Selles raamatumüügi töös meile anti üks pisikene süke raamatukene, võiks öelda mingi minivihik, mis oli ühe mehe justkui kõne või esinemine trükitud ära. Ja selle nimi oli Edu ühisnimetaja. Ja siis see pamflett või see raamatukene ütles järgmist, ütles, et üks asi, mis eristab edukaid vähem edukatest, on see, et edukad inimesed on nõus tegema, nagu võiks öelda, ebameeldivaid tegevusi või tegevusi, mida nad teha ei taha ja heade tulemuste nimel. Ja need, kes ei ole elus eriti edukad, need jällegi ütlevad, et ma ei taha ja ma ei tee. Nii et see oli üks asi, mis mind mõjutas, et kui sa oled endaga kokkuleppe teinud, nagu ma olen endaga kokkuleppe teinud, eriti kui ma olen kellelegi teisele lubaduse andnud,
siis loomulikult tuleb ette neid madalamaid momente ja asju, aga sa saad ennast järjest paremini tahtejõuga kontrollida. Ja jällegi, kui ei tule välja, siis sa mingil hetkel ei tee, eks ole, aga proovid teha paremini teist korda, nii et see ma paremini vist vastata praegu ei oska. Väga hea vastus oli minu arust. Sain targemaks küll. Aga kui sa mõtled oma siis karjääri peale, et kas sul on ka mingil hetkel olnud see, et sa ei taha üldse nagu midagi teha ja sul tuleb hoopis mingi teine inspiratsioon peale ja sa jätad ühe asja nurka või sa oled ikkagist olnud, et ma alustasin ja ma lõpetan? Kui on ikkagi lubatud ja eriti kui teised on mängus, et siis mu meelest see ei saa küsimus üldse olla. Aga kui sa teed ainult mingit oma asja niimoodi, siis ikka tuleb ette, muidugi. Selles mõttes, et ei tohi ka enda peale pahane olla ja mingit nagu liigset perfektsust nagu taga ajada. Selline nagu, kui sa saad ühel hetkel aru, et eksimine on päriselt inimlik, see tähendab, et eksimine, vigade tegemine on inimeseks olemise juurde käib ja see on mõnus ainuke moodus, kuidas saab areneda ja õppida, sest et edusammudest me saame kihvti mälestuse, me eriti ei õpi midagi, me ikkagi enamik õppimist toimub läbi vigade. Kui sa sellega ära lepid, siis endale sellest etteheiteid ei tee ja jälle oma vigadesse kinni ei jää, siis on kõik hästi. Aga võib-olla lõpetuseks räägime siis natuke, kuidas on sinu selline, kas sul on mingisugune igapäevane rutiin või kuidas hoida sellist järjepidevat tegutsemist või? Ja see hakkab kõik pihta magama minekust, et ja loomulikult see ei ole nagu 100%, eks, et millal sa pead leidma, mina olen leidnud üles, et mul on kõige mõnusam uinumise aeg kuskil umbes 11:30, et ma katsun sättida, et 11-12 vahel saan magama ja siis hommikul vaatan, palju ma magan, kas 7-8, kui ma lähen ühe paiku magama, magan 9, eks ole. Aga siis, kui ma katsun endale hommikuks mitte mingeid asju panna ja mul tavaliselt läheb 2-3 tundi, et niimoodi nagu ärgata ja võimelda ja ma käin ujumas hommikuti, mitte iga hommik, eks ole. Sätin kodu, koristan, teen ja siis selline hommiku, aeglased hommikud on, kui ma saan seda lubada endale, et siis mind on see palju aidanud, eks ole, aga just, et see, kui ma noorem olin, siis ma käisin jooksmas hommikut ja läksin tööle kohe, siis käis asi kiiresti umbes tunnis on üks ja sadulasse. Aga mis oleks välja arvatud need sinu raamatud, et kas on mingid välismaa autoritelt või Eesti autoritelt mingi siuke raamat, eneseabiraamat või siis mingi ilukirjanduslik raamat, mida sa soovitaksid väga lugeda? Jah, mind ennast kõige rohkem mõjutas kuskil 20. alguses väga efektiivse inimese 7 harjumust. Stephen Covey on selle autor ja ma siiamaani soovitan seda. Aga meil hakkab aeg varsti otsa ka saama, nii et aitäh tulemast, väga tore jutuajamine oli. Aitäh kutsumast, aitäh kuulamast. Nii et ma loodan, et teil hästi läheks. Ma loodan, et siin paljud said midagi kõrva taha panna. Aga meil on veel kingitus ka seal tegelikult, et päris tühja tegelikult koju ei lähe, nii et aitäh. Aitäh. Aitäh.